Nongmaizing Reserve Forest Area की खेतरी बेंगुन ममांग चिंग द लेसिलंबा युम हुमुद्रा हेना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट न पुलिस की मतें गलोइना न थुगाइक्रे खरुमजेरी एसटीवी पाव मिदेंग ताबेरी बसिंग तराम नोकचेरी होजी पाव सरोन पिजरी नोंगमाइचिंग रिजर्व फॉरेस्ट एरिया दा खुंदाशिलंबा सिंग तकथोकनी हाइना मरी लेनबा सिंगना मीडिया की थोंग दा खननख्रबा तुंगदा ngasi इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा खेतरी बेंगुन ममांग चिंग अवाचिंग की रॉबिन हुड लेरोन चनफम की खा थंगबा माइकैदा रिजर्व फॉरेस्ट एरिया दा लेशिलंबनी हाइबा खेतरी बेंगुन ममांग चिंग प्राइमरी स्कूल यावना युम हुमुद्रा हेना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ना पुलिस की मतेंग गलोइना न थुगाइक्रे हिरमसिदा रिपोर्ट अमा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कई प्रोसेस चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट सिनाम धनंजय ISTP DFO सेंट्रल फॉरेस्ट डिवीजन मफम एनक्रोच तौर खुजासीदा 2003 की इविक्शन नोटिस पीदना रिजर्व फॉरेस्ट खुंदाब यादे थादों चक्रे तौर लाने खुंजासिंगना हाई कोर्ट चतना एप्लीकेशन क्या था कि हाई कोर्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट डील तौबनीना फॉरेस्ट अपील तौरना चीफ कंजर्वेटर फॉरेस्ट DFO की मत अपील तौरना हाई कोर्ट डायरेक्शन पीरक्तगी इविक्शन ऑर्डर तागिबगा लोइनना स्टेट पुलिस फोर्स मजिस्ट्रेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पैरामिलिटरी फोर्स फजन वेल ऑर्गनाइज तौर चंगना तौर चथरपनी नोंमाइजिंग रिजर्व फॉरेस्ट 1990 की जनवरी गवर्नमेंट इंडियन फॉरेस्ट की मखादा रिजर्व फॉरेस्ट लाफोबने रिजर्व फॉरेस्ट लाफोद्री 1989-90 योद्रीसे सिगी ममांग से फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर क्लेम ऑब्जेक्शन लोनमक सेटल तौर अखोना अपुनबदा 19 ऑब्जेक्शन खुलजी अकोबदा लेबदा फंगी नोंमाइजिंग रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर तौनबगा मरी लेना तमजुदा सिंगल मुस्लिम विलेज मसैदा लेबई खुदा फंगदे कोमगुंबा अदगी मैतेगी अदगी कुकी विलेजेस खरा फंगी मखोगी संजाबुंग चिंब मफम खरा सेट असाइड तौदना जगह खरदी लेगी चाही निफू की ममांग लेजरके इपादू लेद्रे मथक की उचान से लेबर थाजरमे पेरोता अखोदी नंहौद्रे चाही 50 सूरे पुनः पाथोपे पोलिटिकल विल याद्रगदी अवाबू ममांग हंड्रेड पोलिटिकल विल फजना लेबनीना ड्राइव से अहूबना चथबद सक्सेसफुल लौजे रेवेन्यू डिपार्टमेंट फॉरेस्ट पाव फाउन खर वाटने रेवेन्यू डिपार्टमेंट मागी डिस्ट्रिक्ट का सब डिविजन फॉरेस्ट करम रिजर्व फॉरेस्ट करम प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट करम अनक्लास फॉरेस्ट नोजी मकोइना अखोई बेनिफिट अवार्ड तौद्रीद सिगुब एनक्रोचर करीनोजी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट रिफर तौर कन्फर्म तौर थोपनी युमथोंग खुदी पीबीरे मई पीबीरे हाउसिंग लोन पीरी गवर्नमेंट की लोना सून पीबीबने चंगेलूरगा विलेजर सरकार की रिजर्व फॉरेस्ट चिंब लमसे फ्री लैंड होना खलेबको लमलेम लमहांग अदे कनामतना अखोई आपत्ति तौरोदब अखोना लेरगसु अदुगुंबा खनबगी वाखलोंदु अखोई मैम थादोक फै अखोइसु लौसिंग अमा उरगा याम वाना लैता होनजरिमिदो माथा याम साय सिगिमना फै सिदे हतोपिरमबना फरे यै हिंगबद कानद्रेबा हई मांग उरिबा मस्जिद असी नतना हाइब खुल असिदा कईगुम अमत लेमहौद्रे रिजर्व फॉरेस्ट असिदा मतौ करमना असुक सांगना मी तहलमलिबनो मी तहनबद नतना हाइब खुल असिदा लेंगा की खुदोंग चाबा पुनमक हाइबदी हाउसिंग लोन महिरोसिंगदा SSA की फंगफम तोप चाकथुंग अमदी लैरिबा खुंजासिंग असिदा चेंग चाकथुंग लोइनमक पीरी मखाताना रिजर्व फॉरेस्ट खुंदारिबसिंग असि नौरिङैदा हाइबदी युम यामद्रिङैदा युम साबा हौद्रिङैदा ऑफिसरसिंगना यामना मतम चाना तक्थोरगदि सिगम अवाब असि फंगरोय हाइनसु माइकई क्यादगी खंगोकनरगदि ISTP पावगदमक जीवन को संग लोइना पावगदमजरिबा निथफम सना जाव मितै खेत्री बेंगुन
Mission Diagnostic Library among asi Hattada World Minister Tes Biswajit na hangdokre. Maulana Nasiruddin Charitable Trust na sinduna pangthokiba thorum aduda Wangkhem Kendrigi MLA ki Meghachandra, Wangkai Kendrigi MLA Okram Henry, Hanagi Minister M Mangi Singha, Jamia Ul Ulama Manipurgi President Al-Haja Maulana Sahid Ahmad Amadi, State Minority Commission ki Chairman Sahid Burhanuddin na maroiba miyoi singoy na sarukya ke. MLA ke Meghachandrana Diagnostic Center sing rural area sing da fanghanduna makoina layeng na bahot na bada tongan ba makhalgi test tawbada thengnariba khudong chadaba si koknanaba thabak paikhat patangai fadre haike Minister Tes Biswajit na awang nongpok lamdamda health sector da Manipur fangliba khudong chaba sing asi yamna singtha ningai oirakli Diagnostic Center sing asi hena marik chumba report pinana bahona gadabani patient amadi doctor gi marakta pukchal sengnaraba matamda ana layeng bagi thabak hena mai pakpa ngamgani haike problem that is Manipur si koi medical science that to be mati comparatively koi da northern state tagi pop the sale haraga ki band north India pop ta koi compete tawu matam da koi Manipur ne hakale pucha adala stage da koi every tawu na mi da koi da like post mi was ma da ai da sumi da supna bakta loina ma ego ai ko na makle aduna akoi egoistic problem si lakho matam da koi se koi ki treatment da kai bala प्रजा जिंग नत्र पेशेंट जिंग की मरकता अबर रिलेशन थमदरगदी अखोय जे ट्रीटमेंट तबता फबा कोइति Handak BJP National President Amit Sahana Manipur da laklamba do election khaktagi laklamba natte tung koina Manipur bu chokhat lambi da lakna ba honaba khongchet amani haina BJP Manipur Pradesh ki wangangloi CH Bijoy na phongdokre party asigi office de pangtho khiba pawgi mifam amada wangangloi asina mahaki khongchet manungda BJP core committee gi mifam pangthoki National President Amit Sahana maroiba pawtak kayasu BJP Manipur Pradesh da thambiram ki pawtak sing adugi manungda value amadi issue da beige tawba politics oina ba hotnaba amadi Bharat tagi Congress pu maru fangna muthatpa wafam kaya khanake amaromda Narendra Modi na chahi mari Prime Minister oiduna miyam gi paikhat kiba chokhat thawrang gi thabak miyam da yauhan gadabani miyam na khangdaba yauram labasu mamut tana khangan gadabani amadi kanaba fangan gadabani haiba wafam sing kupna khananai naki Congress party na media da BJP bu lana sandokpa issue sagatna ba hotnaba amadi makhoi gi oidaba wafam BJP party na awai akum tawroidabani haibana chimba pauktak kya piramki haiki toina miyamna election ki system de soire masidi election natte democratic exercise da thajaba mangai se amuk hanna people na democratic exercise election haibasibu yam lumna longnaba masidi confidence laknaba action mayama masing yamnaba BJP ki member lak ahum hen basina तगुदबनी लीडरसिंग फजना होमवर्क तगुदबनी मैटर खुदिम खंगदबनी अदुगा फैक्ट एंड फिगर यावदना पंगांग दंगांग से मसिदी तो मसने इलेक्शन की क्वालिटी नेमदहली हाइना दमैना तकबिरमे Paumi Singo na baduda ISTV News na handak National President Amit Saha laklamba aduda Manipur gi hojik lairiba border issue amadi ILP gi matangda BJP Manipur State ki maikai degi core committee gi mifam aduda kari khana khibage haina hangba matamda Amit Saha laklamba gi matangda Paumi Singo wafam kya thamkhiba BJP gi spokesperson CH Bijoy na mahak masadi core committee gi mifam aduda yaukhidabana akupa waror kalimata khangde haiduna khumlakhi Mahairoi Singilov MSF ki Vice President Ningthaujam Jugeshwar bo gari na thomduna hatlambada chenaba miyoi sing athuba matamda faduna chairak piu chenaba gari adu su putho haina thogdok adugi matangda semkiba JAC na sinduna ngasi khuraida leiba lai khurimbi mandapta wakat mifam chathakre wakat mifam aduda amuko kohar amsu amadi MSF ki thaupuba kaya amadi mikan gi thaupuba su sarukya ke wakat mifam adugi tungda miyam gi khongchat ama chatlaba matungda Chief Minister da memorandum ama pishan kre Chief Minister ga unabadu da JAC gi miyoi sing amuko kohar amsu amadi MSF ki thaupuba kaya su sarukya ke tungda khurai kendra gi MLA Sosindro su laktuna sarukya ke Spairiba Ayosu unaduna punna warishana kre
Imphal East ki Pungdong Bamda Laiba Lamlai High School bo Higher Secondary ki thakta upgrade tawrakpada lamdam adungi miyam amadi local MLA Khetrimayum Biren Singh yauna harau tayamba phongdokpaga loinana school adugi campus manung luna na thamnana ba pandamda ngasi lamtu sengdokre thauranga mari leinana MLA Birena Paliba Sarkar asina Imphal East ki oina added college oina leiriba Birang Mangol College asi Sarkar ki college oina lokshin khiba amadi Lamlai High School bo Higher Secondary ki thakta upgrade tawrakpabu lamdam asigi miyamna sarkar bu thagapa phongdokle secondary gi thak ton khraba school asigi leiriba awat apa pumnamak mahaki maikai digi kanna hotnaduna mention gani haiki khungang asda leiriba school se government gi school oirabasu aikoi lamdam sigi khungang sigi school ni aikoi mayam se masida thawai haksang yauna school sigi yang chanbam thoi haibagi wakhallon da schools de leiriba aikoi amot akai lerama mayam phano haksang tang sengdoga aikoi gi isa isu hauraiba mayam sigi lairik tambam ni adramasi mahi loisang se luna nana thambana maru ibani haibadu wadu wakhallon da MLA local area funding orasu tongan ba funding de orabasu aigi pocket de orabasu hairiba higher secondary se mapung phana ohelagani haiba wadu wakhallon ladu da ai isam gauna ngasigi social service de sarga jabani Manipur University ki Vice Chancellor AP Pandey lokthokadabani haina musu muta amadi mushana changsiliba khongjang sagatuna hojik fawbada Manipur University ki MIMS ki director yauna head of department punna miyoy kunmari thabak resign tawkre hairi pawgi marak thatna atenba break ama. Are you confused about your career after 10+2? If yes, then get in touch with SS Career Solution, second floor Gypsy Building, Pauna International Market, Pauna Bazaar. Best career counseling center in Manipur. Opo, quick zone gidi tatatis college di. Mamal suma pang kuding jam mana yo suma ngaro pista salabni na. Ado suma takta superlink footing gi offer me amon piri sidi. Tas electric run no sin bagum na yo tisin bayar. Dudi sanagi mohut yang na sin bayar. Admission opened 2018 to 19. Facilities at IITA. International certification program approved in 88 countries. 100% international and national job assistance. Attractive salary packages. Trained by experienced faculties. Tied up with the reputed airlines. High-tech classroom with air condition and many more. Only institute in Manipur offering international certification in ground staff, cabin crew and diploma in tourism. Be a part of the most luxurious lifestyle. For details, Changangai opposite Imphal International Airport. Breki matuna taram nok chir hezima khata bapa akom loop kanglei pak lingkat ki bagi tarani palak shuba mapokumon palan Imphal gi thangal bazar da leiba dharamshala da pangthokre tharamadu da Dhanamanjuri University gi associate professor Dr. R.K. Chandrakumar Lupas gi president Chandramani Khumancha amadi advisor Indrakumar Ningombana sarukya duna pangthokhe akom loop ki members singna idan tawbagi tharam ama pangthoktuna idan tawnaki Lupas gi president Chandramani Khumancha na akom loop na Manipur gi apunbagi saktam gi damak ngasi su leple lamdamasi chinjak ta mipal tangdaba khunai ama oinanaba lomi singi chakhat thaurangi thabak ya paikhatnaba thaurang tawre loinana naha singbu yokhatnanaba akanba mityengsu thamli haiki akom lukki hanagi president su oirambaga hojik Dhanamanjuri University gi associate professor Dr. R.K. Chandrakumar na akom luk Manipur gi apunba saktam gi damak lingkhat khibani Bharat ki north state singi manungda yamna pikna khundariba lam asibu mainland India na sakhangdana thambiri handakta Bharat Sarkar na sports university ama thamnanaba thaurang paikhatli sports university thamgadoriba Manipur mainland India ga yamna lapna leibana atopa state singna mahi tambada khudong charoi haiduna university asida hangadaba subject kaya atopa state singda hangan khiba asina amuk ka hena pukning nungsiba faholi lamdam masibu arapa mafam amani haina khallabadi aikhoi bu India dagi tokhaina thambiduna iromdom hingjaro haina inthok piro haiki dignified integrity habadi aikhoi gi rai pagiramdam kanglei palasida khundari ma jati sinase dongan masagi saktam dongan masagi identity dongan masagi sanabi na culture ngakna hingminna badune hingminna badune na aikhoi gi rai pagiramdam kanglei palase aikhoi gi leipakni aikhoi gi ima leipakni aikhoi punna masiu ngakminna gadone aikhoi punna masiu boina ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯟꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ JCLPS na sinduna lakba July Nepal da pangthokadoriba
ahumlak shuba kumun thoranga mari lainana ngasi Manipur State Sumang Lila Council na awa chingda leiba Robin Hood ki leiron chanphamda lamtu sengdokre. Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Federation na July 2 dagi Manipur pumbada sinmi sing khongjang changsingani haina tawramba adu matam kaktana yaithokle haina Federation ki Secretary Biramani na ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paumi singa unabada phongdokre lising ani tara manga gi screening loikraba walhoriba kanaba fangadaba sing lakliba July 13 fawbagi manungda pithoklagani haina Labor Commissioner na thajaba pirakpadagi khongjang handokpani haire asigi tangni pa manungda ko gi selection list jaw kamusing bank kamusing sitaba kamusing leragadi saliba ta asigi July ki tangni pa manungda office te laga patient biduna mapung phaba benefit thado ko mateng pang na ko gi sini federation ta habi baglo na man meyam da pawin bijari tangni pa sigi matungda ko na kai ba anything one way have the laga di madu complaint makatan daw ro na commissioner na ko tang fo gi Disaster Management Authority Manipur ki Vice Chairman Adim Panmaina lakliba Lok Sabha Mikhalda BJP ki outer ki mirep oina Mikhal thengnana ba sem saba hokre Mikhalda mai pangnana ba ngasi Govindaji Temple amadi Kanglada leiriba laifam singda chatuna thawni khre chokhat pa lamdam ama oina na ba hotna bada mahakna angamba makhai hotna gani haina phongdokhe Govinda khurumdana amasung Kangla khurumdana chatliba thabak asi tungan ba jati tungan ba lining tungan ba drama kaya chatlaga lay adubu aigi wakhalon dadi amatani haibagi wakhalon ga yauna ngasi si Kangla sigi manung sida akhoisu aisu lai khurumba lagebani aina national leader sing kaya da state ki leader sing kaya da ai amasu mirep oijage haina nijaru ba matamda makhoina ayaba makhoina signal piraktuna ngasi aigi tawgdoba ithaudang loina ma pangtho haibi maram oida ngasi si aina Kangla manung asida sorgi bor laujage haina sangjadana aina chatliba khongchatni ngasi Technopol District ki manung channa Indo Myanmar border maya da leiba Bi Bongjang village da more da leiba taramatu shuba some rifles na civic action project ki makhada sakiba little lising kuntra manga chamanga chanda water supply scheme amanga si sanga khre Tharamadu da some rifles ki Major Aryan amadi village chief Ngamson Baite yauna miyoy kyana sarokya ke khulgi miyoy singna some rifles pu thagat pa phongdokhe hajare bada maroi ba paw amuk kahna Nongmaiching Reserve Forest area gi Khetri Bengun Mamang Ching de Leisilamba yum Humbudra hena Forest Department na police ki mateng galoina na thugai khre Aji pau bigo na estimate pijaba pau matanga kada lesenjari midyang tabiri basingbo mukan na kurumjari